Ano itago ka diha, anak? Ha? Ano itago ang bata diha? Uy, ka-cute eh. Anong gwapo mo nas papi? Nakdaghang kay kog singot, anak. Abi nimo, anak. Buntag sayo pagay, anak, no. Gisingot na sa Mama Lisa, anak. Oh, tinuod na, anak, oy. O di ka alimot yan, anak. Alimutan mo sa mama. Limutan si mama. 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 Love ni papi si mama. Grabe ka love sa bata ko. Mama. Love ko ni papi, mama. Say good morning. Ang bata ning mamang gamay. Say good morning akong anak nga ito. Pinangga ganun ba ito anak ko? Pinakalab ng mama. Ay, sus eh. Bless mama. Taga santo anak. Hala ni Shaggy. Tasad si Kuan anak. Namati ka na? Namati ka ni Haris? Shaggy na po anak. Silag Shaggy si Haris anak. Batasan anak. Ano Shaggy na po anak. Batasan bata anak. Anad pasyagit. Muna. Diba anak? Da. Paminawa anak. Tinuod na anak ko. Tinuod na. Tinuod na anak. May batasan anak. Love mama. Oh, tago. Parayag lang sa. Masusunod. Na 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 na. Batasan anak no. Sigsagit. Sigsagit anak. Batasan anak. Magsi good morning kas imong viewers anak bi. Hello guys, happy Wednesday. Si Papi guys. Nagparaig pang mama. Grabe og paraig. Kalab na niya. Alag-love na sa mama. Mama, love si Papi ni mama. Grabe og love na niya akong anak. Pinangga sa tanang pinangga ni mama si Papi. Grabe ni ka pinangga akong anak. Nitago pa manggod ni nagparayag pa manggod nagsigi ni mama. Turog tug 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 turog tug tug. Magsilay pa day akong anak. Magparayag pa ni mama. Hindi day magsi good morning ang bibi. Usus, kaparaygo ni kong anak kidoy. Di na matabang kaparaygo na ni. Prikiting-ting. Magsayo ang bata, be. Please, anak. Please, anak. Please, anak. Please. Sus, buyag katugon pa ang bata ko. Yan, thank you for watching guys. Nagparaygo sa si Papi.